Paul Kimeto ko sirindet neo nebo KUPPET, mornet nebo Bomet, nekamwa ine kole kakwautiet nekoib kibagengeit nesire konetik nebo TSC kotoror konetik cheite 12,716 ko kotach ole kamwa ine kole wendi noton kokonoptoi ak keityi makutikab konetik chekikosom en kasarta nekoi. Kandoindet nebo chamaitab KUPPET ko kokiboiboenchi koonjinet korok anan advertisement, kabarastaetab promotion nebo konetik en Kenya, lakini komie kwakertoi ale katakichopto. Kou en kasariton en advertisement initon, ko en nafasisiek chechang anan job groups chebo konetik kong'eten olimbo P5 akoi keba akoi D5, koter namba nebo nafasisiek chekokiko kikochi konetik koborchigei. Kou mising ko chebo C3 ak C4, ko konetik chekikostagnaten for many years, kikobur en kenyisiek chechang komakipromoten anan komakitoror konetichu. Inyoru mwalimu nekikobur kenyisiek 15 ake 17 komakipromoten ako mi job group nebo C3. Kamwa Kimeto kole nyolu en TSC koker kole kapcheita boroinwek choton en kerkeindo koityi counties tugul 47. Nafasisiechu ko chang. Kamoche asom Teachers Service Commission koker kole kapchei nafasisiechuto komie amun kitinye 47 counties en Kenya. So ko kou ngunon en chebo C3 ak C4 ko nafasisiek chemi yonitok ko 12,716. Ko ndakipchechin any counties ichuton 47, ikere ile ko en county aketukul konyoru 270. Ko en Bomet ko en 270, kor kanyokepchechi sub counties kotor konyoru sub county aketukul nafasisiek chebo promotion 55. So kit nosome the Teachers Service Commission ko kepchei komie nafasisiek chuto asikonyokonyor biik nafasisiek kwak, asima en let kokokibarasta man nafasisiek chechang, lakini manyor kora konetik chok. Kotiny kora ine akobo musetab kalyet en komoswek alak chebo emoni, ole kosom ine kibagengeit nebo TSC kotyakta konetik koba counties chechwak kosubkei ak nekikonyor kanyalilet en emet netom konaita. Ko makere amune kenamdakei biik ak kikochi kobur en oret nemiten yeng'wony sobonwek kwak, ako mi nafas en Bomet ireu nekatabwone bichu. Ako kikamwa besio ako atesetai amwa ale en komoswek chemiten insecurity cheu North Eastern, kotam ngesire polisiek, ngesire KDF, ngesire General Service Unit, regular police, chebo prison, kotam akose sait ake ketebe specialist ak kele kimoche chito ne mwalimu. Kesir mwalimu kwo KDF, kesir mwalimu kwo regular service police. Kong'eten county nebo Bomet, logoiwekab emet chebo Kass, kainenyun ko Festus Rono.